Asai purni simi yakung yang maya BCC charni sajak Muhammad Deberman atei masaya manenge birman bai kopulungke buko rani konan Deberman nok nukhung khlai tongjabo Tilashakar RD blog ni daguma bariwo tongi bo kri be baksa tana mai kri panyarang kri tongnani nok kaham kri muktri be kopulung mokol bini langma hobong hor kolong ma wana ma bai muktri maya bini mokolo sajono borne rang bai doctor phunungnai pal manjagya berena jingja tai bialo klaijak rani konan Deberma obai birman kok sawi khnarkha kok thumni bisingtei Mohima Deberma ganang kok ro kaham ga sawi daman kok sawi maya ta kok ro sana muchungona manota bini umorok le busurok ngana 18 বছর ka bini bage kono 18 বছর ka bini sarkarok ni thani kono sep rok ma daman maya ta maya bukok nini bumung tamung ka lani kunna au tong obuni gisi thang ka ane ki bua 7 বছর khana 7 বছর ka mani kamra khai chawa ari cha ta a sok chawa kamra khai chawa ma che ro tong go 사진 ro tong go apia bini sajo khoroksana tabungni sarkarok le borok non sara saka je bo tabungni sarkarok phaijanai pige ye apia nang borok ma phaiya no bata maya ka no khung maya ganini nini ration card dok bo APL acha asai bigra khangra nukhung tutise nukhung ga APL card kebo khagnai kre kebo chobana kre rani konan Deberman nukhung no sabo sinai rani konan ni kapalni kothmano ti prasa sinai nunai borok ebaka haste hapang obahai mangpili kasai phekya chini srang chati ko borok ko tuma channel